Oktob 2010 ziska Oktob 2011, pandan sa dernyen en an, gouvernman in bezwen met 125 milyon roupi konman cash dan Air Seychelles, e nou'n bezwen ed Air Seychelles avek 225 milyon roupi loan pandan sa menm peryod. Ki fer, ler ou kont sa cash ki gouvernman in mete ek sa bann loan ki gouvernman in ed Air Seychelles avek, i fer 350 milyon roupi an term moneter ki gouvernman Sesel in bezwen rod mwayen pour gannyen, pour met dan Air Seychelles pour soutenir son loperasyon. Sa i fer ki i preski 1 milyon roupi par zour ki gouvernman in bezwen mete dan Air Seychelles pandan sa peryod. E ler nou get bann forward bookings pour Novanm e Desanm pour Air Seychelles, i telman ba e i telman koute ki Air Seychelles in dir nou zot pou bezwen ankor 95 milyon roupi pandan sa de dernyen mwan lannen. Setadir Novanm ek Desanm, zot pou bezwen ankor 95 milyon roupi avan ler zot ferm sa lannen. Now, gouvernman in vwar li dan en pozisyon ki klerman i pa kapab kontinyen met sa kantite larzan dan nou national airline, otan ki nou ti a kapab, nou ti a kontan kapab fer li, i fizikman enposib pour nou fer li. Rezilta sa bann pert in fer ki in annan en serten mank deviz etranzer dan nou bann labank lokalman akoz sa drain, sa pwa ki sa bann larzan ki nou pe met dan Air Seychelles tou le mwan pour bann peyman enternasyonal, prensipalman peyman fuel, peyman landing fees, peyman hire bann aircraft, nou bann Boeing ki nou annan, ki pe kout nou apepre 1 milyon ero par mwan, en kantite depans enternasyonal ki an deviz etranzer direkteman. Rezilta sa, se ki lekonomi pe konmans ganny afekte nasyonalman avek sa problenm Air Seychelles. E gouvernman i bezwen asire osi, i annan en devwar pour asire ki nou lekonomi i reste stab. Nou bezwen dir avek Air Seychelles, regarde, in ler pour zot asiz, restructure lakonpannyen, regard en pe zot stratezi dan en fason ki pozisyonn airline lo en firm financial footing pour lavenir.